Kira-kira ko masigitta, Pak Ji, makkotuttu ga ruana wenni-wenni? Pak Ilham, Ustaz Ilham, mappakotuttu wenni-wenni? Nabissa to, mawajje to mi ha makkutana. Apa biasa matoka hallepang. Dan untuk menghargai waktu, kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang disampaikan langsung oleh Ustaz Kiai Muda Haji Usman Fatihah, SHI, MPD. Kepada Al Ustaz dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Bersyukur terhadap nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan, dan itu tidak pernah berhenti. Terutama nikmat iman. Nasabari nato hadere ri lalenna iye masigitta. Degaga riakkatai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Betul? Betul. Tenniana karena engkana beppa. Walaupun saat ini manre toni beppa tauwe. Tetapi Allah yang menjadi tujuan. Salawa nennia passalama massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu anu dena wedding icafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya doakan Bapak Ibu semua, semoga insya Allah, Allah beri kemampuan, Allah beri kesehatan, Allah beri waktu, Allah beri rezeki untuk menziarahi Rasulullah yang ada di Madinah. Karena kata Nabi, nigi-nigi siaraika ri wettu mateku, fada narekko nasiaraika ri wettu tuoku. Selawat yang kita baca dari Indonesia sangat jauh jaraknya dari kota Madinah. Tetapi salawat itu akan langsung dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya wahidatan, nigi-nigi massalawa ria wekka ciceng, sallallahu alaihi asyran, disalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Wa man shalla alayya asyran sallallahu alaihi mi'ah. Nigi-nigi massalawa ria wekka 10, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. Na iya salawatna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, iyanaritu fammase. Berarti satu kali salawat, maka Allah memberi 10 rahmat. 10 kali salawat, maka Allah memberi 100 rahmat. Alhamdulillah. Egana ro appalanna. Cuma iya appalangnge mabiasami taddenna, taddenna gangkanna wedding cappu. Engkana to lalo sigande yolo bolana nacarita si. Biasa ki ga mappakero? Ye ladde'na tu. Deta nacappuna si appalangnge. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Bersyukur kita hadir menjaga salat berjamaah. Nasaba egana pallebbireng Puang Allah Ta'ala nawerengngi ri sesena to jagaiwi sempajanna tepat waktu. Salah satu, Carata agar tepat waktu sholat adalah hadir sholat berjamaah. Alhamdulillah, yakko tulle lima waktu massempajang berjamaah, hadir di masjid. Masya Allah, Masjid Asmidar Rahman. Saya masih ingat waktu diresmikan, iya seddi makkatoba pertama kue, Pak Haji. Wah, jadi tertulis to takku kue. Mappammula makkatoba ko Masjid Asmidar Rahman atas nama Usman Fatihah. Keto cedde sejarahna. Jadi ko 100 taung labe mateku, wah, engka to taliti masigitta, pasti nasappa iyaro. Niga pammula makkatoba ko masigi. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, hadir sholat berjamaah, sholat tepat waktu. Naiko Nabitta melo yaccueri, sholatnya di masjid. Sehingga ada satu sahabat itu mengikuti Nabi. Dena melo terlambat massempajang berjamaah, hadir tepat waktu, terutama ya, barisi mammulang. Makanya bapak-bapak itu kalau hadir marioloki, aja menna tasesangi tau ye barisi mammulang. Afa bennengnge taissengngi pallebbirenna ye. Aga naseng Nabitta, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal." Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat pada orang yang berdiri sholat di saf yang pertama. Ayana. Jadi asal tamaki nangka kosong langsung ini kue. Cuma yekko engka masigi, de nawedding iboking ero onrongnge. Apalagi ko masigi umum, tennia dibangungi. Pangkato iyaro pokokna aja naseng monroke, onrokku kue. Nabukingi safe, ada nawedding. Siapa yang duluan, dia yang dapat. Siapa yang ingin di saf pertama, dia yang dapat kemuliaan. Barulah pindah yang kedua dan ketiga dan seterusnya. Aro. Sehingga ya sahabat mesti di saf yang pertama. Tapi engka nengka sewettu terlambai, maka dia berada di posisi yang kedua. Aku saf nomor 2 nonroi. Lalu sebelum sholat, nakebbi yolona, "Sahabat, weddigga soroki. Iya maju lo yolo di saf pertama, yekko puraki matu massempajang, alai darekku iyaro maluangnge namakanjai lise'na sebagai gantinya." Makkeda sahabat, "De umelo." Yekko bangsata idi pangka mereki makkoro tasafi ga? Ita bawang. Sedangkan nacaritami isafi telo mul malak dara karoba ko Wajo. Tege mo dara karoma. Engka sa tapi ya tidak maksimal buahnya. Betul. Magana luanna ero, de namelo, pallebbirenna Puang Allah Ta'ala ri sesena barisi mammulang. Karena dia jaga itu, tapi ko bangsata pura si mariolo, marimonri, maritengnga, biasa toni terlambat, de messa. Aja na nadara maluanna makanja lise'na, makkanani bawa, to sisapi ko puraki massempajang ala sepedaku, ya alai. Betul. Napa tuli terlambat? Dan inilah salah satu pesan yang selalu sering saya sampaikan dari Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, muni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccueri. Oh, Ibu, dua calon bupati. Kan de tona ga calon makkokkoe jadi perumpamaan. Dua calon bupati, seddi passempajang, tapi de gaga duitna nawerekki. Yang kedua de nassempajang, tapi engka mpello nalakki, tega tapile, Ibu? Ho, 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 ho. Nyameppa yengkalinga ko mappakko maneng. Passempajangnge. Ya. Ya, passempajangnge. Kalau bapak-bapak saya mau tanya. Yang pertama, calon passempajang. Tapi de gaga ampello nalakki, de gaga. Iye nomoro dua, de nassempajang. Na iye ki engka ampello nalakki 500 atau 700. Na tega tapile ko makkoro, Ibu? Bapak-bapak. Ya. Iyaro ri rajinna nasaba lengngi ifawele to kenyataan. Betul. Iyanatu ti urampe makkada, ri lalenna iye atuo-tuongetta, parelluki tu manini. Detto nafassogiki ko di appakkoro tala, betul? Magi pale tala? Ya. Iye, makanja arakka engkoro Masigi Nurul Amanah ibangung. Jena tabbere-berangi, jokkani massumba koro. Ya, lari masigi aman itu. Ya. Atau ibu-ibu kalau ada yang datang, aja na taleka yolo itu, aja taleka pakutu, cecce pakutu, dia wedding, nacaga mae, sogo esanna itu, yasengnge sogo, ranaka itu. Aja muleka. Ya. Insya Allah menrepi matu utajenni malakka. Kira-kira ko menrei engka mopi ga kajo? Lo fegai? Lo fegai na dega kajo? Nah, Bapak Ibu sekalian, manini patauwe na jaji tu. Detto nafarellu maladda asogirengnge, yang penting yemo halala, tapi makanjappa yekko iyatona sogi na halala. Makanya to mappalong, "Eh, Puang, tawerekka dalle masagena, meloka bantui agamata." Maka Allah memberi rezeki itu untuk membantu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah para sahabat Nabi, Abu Bakar As-Siddiq, Abdurrahman bin Auf, Utsman ibnu Affan. Bahkan istri Nabi mabessa. Khadijah kan menangis. Biasa moki ga taridi, Bu? Oh, Ibu. Biasa ki tari ko bolata. Aga patariki? Aga to tuli patarriwi. Ye Khadijah magi tatarri. Iyaro patariki nasaba capuni waramparata, tennia. Iyaro patarika nasaba melo mofaka massidekka, nacappuni aga-agakku. Na iyanaro panreseka apa pura waccarama iye ko Sidrape macce ibu e keluarga e. Iyaro benena Nabitta terri mabbera agaganna. Senna lettu bola e nale stengka motoro e. Loki mage tu, loka massidekkangi ko masigi. Manengka nasaidi makkada benena Nabitta mabessa. Makkada, "He, tauwe mi fadang." Nasaba de na cocok, de na cocok nasa iya tu. Iya nasa mengkaninga langsungi, aga nalafo de gaga. Kandang pas. Kandang pas. Aka idi safale, loka maga, nasaba idi tu mengkalinga ka maccaramai. Nasa de nasa natenna pappeneddikku narekko de uamalkan itu, fa idiha makkada. Ya oke lah, aga naigokang. Ina alani stengkana mata sibalollong motoro, natini lo masi nabberangi. Alhamdulillah, mega fa barakka'na iyaro. Setelah itu, tellungngesso la tappengke almarhum Haji Murdaya, Pak Ustaz, tojokka umrah sibawa. Masya Allah. Oh, Ibu, loki menre umroh. Nurul Amanah, abberangi motoroe. Aro. Nah, itu sejarah saya, itu kisah saya. Tetapi Bapak Ibu sekalian, bahwa de'gaga tau nafakkasiasi passidekka. De'gaga. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menyumbangkan hartanya di jalan Allah, pappada siddi biji, satu biji ini akan menumbuhkan tujuh tangkai. Dan setiap tangkainya akan melahirkan 100 bulir. Maka tujuh tangkai dikali 100 itu menjadi 700. Satu menjadi 700. Siapa yang berjanji? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia janci caleg. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, apa keutamaan salat berjamaah? Yang pertama, yuhibbuhullahu, napojini Puang Allah Ta'ala. Narekko Puang Allah Ta'ala pojiki, maka apapun masalah yang dihadapi, apapun persoalan yang ditemui, Puang Allah Ta'ala mawerekki patolonna. Magana Nabitta dikepung di rumahnya yang kecil oleh 11 orang kafir yang siap dengan pedangnya untuk membunuh Rasulullah. Tetapi Puang Allah Ta'ala patinro manengi kapere'e nasalama Nabitta. Aro. Magana Nabitta nenre ri Gua Sur, nafole kafere menre to. Tetapi lagi-lagi Allah memberi pertolongan, mendatangkan agaro lolo-lolo ko yase aga senna ro? Cicak. Ya, Allah mendatangkan laba-laba yang bikin sarang, lalu kemudian ada burung merpati yang bertelur. Jadi makkeda kafir benneng engka to ilalenna goe, tentu luttu manu-manu reppa talo safe sara'na garangkange. Padahal begitulah cara Allah menolong hambanya. Jadi iyaro isappae kungka masalah yang kita hadapi, tappa engke fattolonna Puang Allah Ta'ala. Salah satunya adalah padeceng ini sempajatta. Nulle pada ripahang, bahkan mungkin kita rasakan, de to mana nato sogi, Bapak Ibu sekalian. Tetapi boleh jadi di antara Bapak Ibu sekalian selalu merasakan, de metona mega duita, tapi narekko engka tappa ya perluang, magi tappa engka masagena. Betul. Tappa loi makkamaja ananae, magi tappa engka dalle. Aro. Allah itu selalu menunjukkan pertolongannya kepada siapa? Kepada hamba yang dicintainya. Maka orang yang salatnya tepat waktu, salatnya lima waktu, dia usahakan berjamaah, napojini Puang Allah Ta'ala. Oh, Ibu. Ko nacecceki bali bolata, alena mani. Apa yakko madeceng mui tasa aleta nacecceki tauwe, degaga cecce to makanjae sangadinna to maja. Betul? Oh, Ibu. Ya, aja te sisala-sala tu, sipammase-mase, pabbiasa tojaro. Seddi ha masigi nonri mabbere jama na dena siwada. Biasa ga kejadian makoro? Tegi monro. Gara-gara sujjadati nappangewangi, gara-gara bilang-bilang. Yekko engka sujjada ko masigi e, berarti to massumba ya tu. Yekko ka to massumba berarti nigi-nigi tama massempajang, napake ro sujjadangnge, dega masalah. Engka bilang-bilang nassumbangeng te, nataro ko masigi e, nigi massempajang, nonro massikiri napake ro, de'na marigaga. Karena itu memang bebas untuk dipakai, pura nassumbangeng tau. Atau massumbangeng ro natungke-tungke tappatta'na ro bilang-bilangnge, lolong to appalang. Aro. Itulah sebabnya jaminan yang disampaikan oleh Nabi, "Man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi mabbangun masigi, ibangungengngi matu bola ri suruga. Iko de tulle tellu sa, lima sa makessippa. Ya, na de je ulle ya sisa tona, de ulle sisa sitengnga sa. De ulle sitengnga sa sibang. Mega metu semming ibalu tassibang, betul, Ibu? Namo je sibangnge marejji to, kalau maccor te jokka madi bating marakka koro. Engka no tu apalata tu. Na de namuji ero teppaulle tu karena iya tona to madodong, ko tefu matu jokka bani mabbere jama. Ya, maka itu bagian dari orang yang memakmurkan masjid. Maka karena itu, Bapak Ibu, tau diwerengngi acenningeng ati afauleng atau mabbere jama, alhamdulillah. Kira-kira ko masigitta, Pak Haji, makkotuttu ga ruana wenni-wenni? Pak Ilham, Ustaz Ilham, mappakotuttu wenni-wenni? Nabissa to, mawajje to mi ha makkutana. Ha, apa biasa matoka halleppang. Ya. Satu contoh ya, satu contoh. Magi ro ko malleppe i tauwe, nadiji ga nagala masigi. Ako malleppeki koe masigitta e, Idul Fitri de nagala. Lettu i saliweng. Sininna masigi lettu manse, berarti mega mo pole umma sellengnge. Tapi anehnya, magi na Idul Fitri mi sibawa Idul Adha. Tacoba rekko alleppereng ibu e. Mega tu tau sujjadanna mi massempajang subuh. Degaga tonna hadir massempajang subuh, lohi malleppe nengka. Biasa ga makkoro? Atau idi biasa to? Sujjadanna mi nappalola, magatti. Atau kana taro memang ni, pura massempajang isya, naboking memang ni jekkoro. De nawedding boking. Aja muti boking ro, pokokna koloki pale mariolo agatti meni kedo. Nabokingi. La sisenna mana matengnge engka. Ifalette yale sujjadana nanonroi tauwe. Fole sigallinna. Fura dena nasawa sempajang ko masigi. Aga salana masigi? Nasaba pura nafau Muhammad ini, ini massempajang la tabelana. Arwatana. Jadi tu kong kemacaiki Bapak Ibu. Aja lalo gaga ro ada-ada makalalle, idi matutu nasussai. Pura dena nasawa sempajang, paja. Idi matutu terlambat, Pak, loni ifamulai acara. Akhirnya, engka kejadian tu, Akkoro bolana, misalnya, koro bolana, apa ko masigi koro bolana. Jadi ko melo ilo massempajang Juma, mabela fannini, fa akkoro mabela masigi padahal engkae. Fa pura na foyar masiri ni. Aro. Itu watanna. Makanya kalau lagi marah, diam. Oh, Ibu. Ko macai ki je, amma ko kine tona makkunrai fede, macai ha fede. Wah. Mattarumpu. Na bennengeng karumpune ro Muhammad. Nalamo de cedde karumpuna. Sama, laki-laki juga demikian. Jika marah, jangan mengeluarkan kata-kata. Biasa tu burane tappa mattelle bawami, hati-hati jatuh talak, bahaya. Hanya karena emosi itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita kembali. Orang yang memperbaiki sholatnya pertama dicintai oleh Allah. Yang kedua, wa yakunu badanuhu sahihan. Yekko makanja sempajang, sehat tubue. Nah, makanya ko to massempajang, pakanjaki aja tuli mapperi-peri je. Tuli nabilla mi. Tuli nacidda mi. Angkat tangan Allah, itu kan membuat pernapasan sehat. Magi pale yanu, Pak Ustaz, ko wita itu nuluna massempajang magi nafoso. Tanya sempajanna sala itu, tolena talliwe-liwe. Apa loni hattama masigi, loni hakka mate sempak mopi. Wah, nappa tiket toje. Jadi tanya sempajanna sala itu, tolena talliwe-liwe. Jadi jangan salahkan sholatnya. Itu sebabnya di dalam sholat kata Allah, "Aqimis sholata li zikri," dirikanlah sholat untuk mengingatku. Di antara semua ibadah, sholat yang ditunjuk oleh Allah sebagai sebuah ibadah untuk mengingatnya. Karena di dalam sholat itu ada tiga komponen yang harus hadir. Yang pertama adalah sikkiri'na lilae. Itu makanya sholat de nessa narekko degaga baca-baca. Termasuk la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. De nessa sempajanna tauwe narekko de nabaca surah Al-Fatihah. Itu ko massempajaki, palettui bacana Al-Fatihah, surah pendek misalnya, ya, dan bacaan-bacaan sholat yang lain. Dibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja tu lima, singkat-singkat, aja tu lima peri-peri. Karena inilah kita dihidupkan, karena inilah kita berada di bumi ini. Sesungguhnya kita bekerja ini ke mana pun, Bapak Ibu, dengan profesi yang berbeda, sesungguhnya kita bisa memahami bahwa semua pekerjaan yang kita lakukan itu adalah selingan untuk menunggu waktu sholat. Waktu sempajangnge, tuli melo itaja. Karena inilah Allah ciptakan kita, agar kita menyembah padanya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, sikkiri'na lilae. Jadi, makanja pas bateta. Massikkiriki tenang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ditappa-tappa, subuh, subuh, subuh. La subuh, la subuh, la subuh. Pakase subhanallah. Kan nyaman subhanallah. Jangan terlalu mengejar jumlah yang banyak, tapi tidak memperhatikan bacaan. Tenang, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lam, dalam, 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 dalam. Itu mufau. Maka de malaikat denre paja lo wacatat, tapi aga dicatat itu. Apalagi Bapak Ibu, saya selalu memperhatikan itu. Ko makkadani Fu Imang, Al-Fatihah, melo duaki, Al-Fatihah. Biasa ka heran, maena magatti ladde nasapu mana surufana te. Gatti fa lettu Al-Fatihah na mana ye? Coba lah tenang, Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nikmati. Sedangkan to jokka ketu melli sanggara e tana itaja napa mabette. Coba nikmati itu syahdunya itu. Jangan terlalu cepat. Jangan terburu-buru. Ya, termasuk itu diuji kematangan spiritual. Apa yang dimaksud dengan kematangan spiritual? Saya mau tanya bapak-bapak yang hadir. Tagandengi ibu e jokka gadungnge, tiba-tiba naruntuki funna acaraewe. Tapi ro wettunna tagandeng beneta jokka gadungnge mabbaju kos-kos ke, fa detto tolo menre igandemi ibu e, fa alena ibu e purani mappanguja pasu lapa beddana fura nafasang. Mappamula marakko mappondale mafinja makkoja, kemana ni? Tapi di mabbaju kosmi. Tapi naruntuki fura enreki biasa sura enre miolo. Yekko mabbaju koski naga dulu yonroi menre, kira-kira aga jawabata? Menreki ga koro? Menreki lo gadunge? Menreki ga? Agattiki mate lo issa yehe. Nadi ho baja lattu pembahasange. Maje na mamakkola da mana hai. Na fura dihatu manre beppa. Ya. Kira-kira mabbaju koski menreki ga yase'na gadunge ro? Magi na de tenre? Mabbaju koski masiriki. Pertanyaan saya, biasaki ga mabbaju kos massempajang? Kecuali kebetulan lewat. Ya, kebetulan lewat. Apa ya biasa to kalau kebetulan lewat, Pak, biasa to iyaro loki mangan, apa, majjempu. Metete to sedih. Daripada de to massempajang bere jama, terpaksa. Apa biasa to iyaro engka oto, engka kendaraan, asenna motor, biasa sa iyaro. Iya serasakang ero, tipassadia koro pakeang, songko. Tapi biasa iyaro, tosi kekuranganna, biasa betul itimpai na de gaga, Pak. Pura iyalai. Tapi juga jangan karena itu natollalona, na de tolleppang. Tetapi kalau ada orang setiap hari engka moje wajunna cuma de metto mia. Oh, Ibu. Biasa ga tapake wajutta tapake mappel ko ele i, iye toro tapake lo bottinge. Tapi biasa ga wajutta tapake mappakoronae, narapi waktu sempajang, tappa malam mani bawa to massempajang. Wah, wah, wah. Tanranna tongeng jamaah safari salat berjamaah. Ya, bukan berarti tidak sah, tidak. Tetapi artinya apa? Berusaha memakai pakaian. Bukankah itu kata Allah, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Pakailah pakaianmu yang paling baik ketika akan ke masjid. Bapak Ibu sekalian, itu yang kedua, sehat tubuhnya. Yang kedua adalah sikirina lanro ale. Iya ko to massempajang ro, rokokna makanja. Salah satunya kata Nabi, iya ko to rokok, benneng engka gelas itaro yase'na iyehe punggutta, akko rokoki, maka gelas itu tidak akan jatuh karena rata punggung ketika rukuk. Nah, makanya ro, talati aleta ro. Jadi perlu metero ya kata-kata ro lati ale, oh, malempu ni koro lekke koro. Sedangkan faggerak jalan, saya lihat tuh, apa, latihan paskibraka ya. Wele subuh. Kabeh, bennengngero ilati tu anak-anak massempajang fada yehe, ipa hotel itu yolo. Itu di pikiran saya ini. Entah Bapak setuju atau tidak ya. Tapi engka ku pikiranku, beh, kanjana ro yakko anak-anak taro massikola, taro yongkosoki ro siangi waja. Ipa hotel toi. Ya, ipa hotel toi. Nappa ilati massempajang subuh, tahajud. Nappa ilati carana gerakanna nennia bacaanna. Aro, makanja to iyaro. Apa iwi tananae tapupuri lati paskibraka, pah, pokokna makessing meto seppa-seppana ero sepatuna, seppa memang je. Tapi sebelum dilatih, de nappa koro seppana, betul. Lempu-lempuna jarinna, wah, masumanga meto hirita. Aro. Berarti coba kalau salat ini dilatih ro nanae. Ya, dilatih rokokna, dilatih ketepatan waktunya, dilatih bacaannya. Ya, saya berpikir mudah-mudahan engka mala sara nasaba Pak Haji Suryadi cocok ladde. Ya, engka lo male sara. Ya, tapi pakkamaja apa nana e, ko ifa hotel si. Ne tona makkukku he, ni pakkamaja he, ai ketaja si papparessa, asi mala pakkamaja nana e. Ya. Tapi minimal untuk sementara pada anatta ye. Ya, termasuk ini anatta. Tege bapakta, Nak? Ya, nana, tege bapakna? Eh? Oh, sideppe matoi? Cocok, Nak. Bangsa te, mappake biccu nanti, bangsana biccu na mana na jokka masigi kan latihan. Aja na melo pabotti nampa isuro massempajang, he, baco assempajang no baco. He. Lono ti pabbotti baco, siminggu mono baco. Sempajang-sempajang no baco. Maka dia baco indo, aja na ya mufada itu indo, amboku mu yolo tafadang. Apa ya amboku napani anak-anak na dia fana sempajang. Ternyata ambo na la baco dia tu na sempajang. Aro. Nah, itu sholat bukan hanya karena ilmu, tapi dia juga adalah kebiasaan. Ko biasa mabbere jama, apalagi Bapak Ibu engka na mompo ero ri nawa-nawata makkeda makalalenni useddi yakko de wabbere jama. Pammase loppone tu, jagai laloni. Ketutup, de si wabbere. Nasessa ladde i. Wah, terlambat ka. Yang kongkero makalalenni taseddi ko de tabbere jama, tajageni itu. Tapi ko iya mafutu makkeda makalalle seddi pura manre na de wattole, ai cule rakko mofa iya tu. Tapi ko makkedaki makalalle seddi ko de wabbere jama, jagaini tu, jagaini, insya Allah salamani. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu yang kedua. Wa yakunu badanuhu sahihan. Yang ketiga adalah wa tuhrisuhul malaikah. Ternyata orang yang menjaga sholat berjamaahnya dengan baik, itu dipelihara oleh malaikat, dijaga oleh malaikat. Nah, saya baca dalam sebuah kisah itu, kasi di kallolo, iya kallolo e mappamula ballega'na, de nengka de nabbere jama, barisi mammulang, de nengka na terlambat ri takabbere mammulanna imangnge. Nah, sewettu dia tu ke pasar, tiba-tiba engka seddi tomatoa lato-lato, mega ladde, bale nelli ko fasae. Iyatona macua, iyatona dokkega balancana. Gangkana de nulle ti balancana. Iya. Oh, Ibu. Biasa to tu ko makkoro. Ya, saya sering membawa jamaah umroh. Ya, memang betul-betul dari beberapa orang yang mengatakan, masyarakat yang paling banyak belanjanya itu adalah Sulawesi. Hah? Sulawesi aga? Sulawesi Selatan. Yakko yuruti di antara semua Sulawesi Selatan, nah, engka yonroi di. Engka yonroi. Ya. Engka yonroi. Alhamdulillah, di Wajo nanti ini 2026, data terakhir itu 1.902 orang yang akan naik haji reguler Kabupaten Wajo 2026. Ya, sementara pemeriksaan kesehatan dan pelunasan. Ya. Mega to sukkuru si. Tapi ero kasi pole kampong laing, pappada ero siruntuonna, Pak Ustaz, mestinna menre na iya. Tapi lima topi, apa nala manengi Wajo. Nah, kau itu Wajo monro, nasa cocok ni to Wajo ka, tapi ko ka kampong laingnge mendaftar. Nah, enaro yaseng, apa loi magatti menre ko kampong laingnge mendaftar. Ternyata tabbali wettue. Tabbali kadang. Tabbali kadang. Pada matu tu wettunna pura corona, di corona itu 65 tahun. Persyaratannya tidak boleh naik haji 65 tahun ke atas. Harus 65 tahun ke bawah, itu musim haji pertama setelah corona. Jadi mega kasiaro 65 tahun, lah nacabu nomorona, pa dena galalang. Padahal aturan itu hanya berlaku pada saat tahun itu. Karena itu Bapak Ibu kong kacinnata mendaftar, daftar bawani monri tofi jokkana, nasaba iyaro aturan itu libarubah. Mendaftar siba benena, nasaba wedding ammani, apa, mendaftar ri benena, mendaftar to alena, wedding ammani nadampingi. Ternyata menre benena, iyaro wettunna menre benena, degaga ero aturangnge bisa mendampingi istrinya. Jadi najaji. Tau pengenna pi engka. Nah, na de tona nenre. Purani menre benena, jadi itu agaga itu. Aja muata masessa. Sempajatta natalitutui. Apa iya haji, naik haji bagi yang mampu. De jaja lalo tabalu bolata, nappa tenrekeng Mekka. Ko lesuki, niga nalo jempuki. Degaga melo lo jempuki, magi na degaga. Teka monro lifatteru. Hi, loki ijempuni, teka monro lifatteru, loki lo fega saya de tu wissengi. Hadir yang dimuliakan oleh Allah. Nah, itu yang ketiga adalah dijaga oleh malaikat. Nah, ternyata pemuda ini tadi yello tulungi. Anak muda, batti mana makkai bale, nakka, malolo mofa, mawata. Nah, ero wettu ewe tidak ada kendaraan, tapi jalan kaki dia sambil berjalan. Tama wettu sempajang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda kalloloe, "Taddampengekka. Iyaro kasia maladde utuli tutuya bere jamakku, sempajakku. Jadi mesti tamaka. Acce toni me tama mabbere jama." Nah, magani pale balesa, tarbani kutu saliweng. Tamani mai. Jadi napalenna i saliweng. Nah, singkat kisahnya, ternyata tama tonga mabbere jama. Dikisahkan, iyaro balewe saliweng, egana olokolo melo malai. Coki. Tapi ero cokewe na deppe tuli lari. Lari. Ya. Egana to melo jeppu pabbale kanja je. Engka to lalo si jeppu tapi de najaji. Dari penuturan mereka-mereka itu, magi na de nale, ternyata engka naita dua tau loppo jagaiwi ro balewe. Padahal tidak ada orang. Tapi dalam penglihatan mereka, mereka melihat dua tau loppo nasa jaga, pekko carana lo yala. Nah, masegga mana seru. Ternyata itu adalah malaikat yang diutus oleh Allah. Kenapa diutus oleh Allah? Karena ikan itu dibawa oleh orang yang menjaga sholat berjamaahnya. Maka ibu-ibu, tacobani baja. Jokkaki pasar mini, narapi Almarhawati, standar ni motorotta, gattungi balewe saliweng, tatama ilaleng massempajang. Insya Allah, puraki mabbere jama, teddengi baleta. Ya, betul apa tidak? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tadi uraian tentunya berkaitan dengan salat berjamaah, dan bagi kita yang mendengarkannya, terutama kita yang hadir di masjid ini, mendapatkan pencerahan yang cukup luar biasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita hidayah, terutama kita yang hadir, sehingga apa yang disampaikan oleh ustaz kita tadi menjadi motivasi dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga insya Allah nantinya menjadi manusia yang bahagia selamat dunia, begitu pula bahagia selamat di akhirat kelak. Kemudian sebagai informasi sebelum saya tutup, bahwa insya Allah ada pengajian rutin yang dilaksanakan di Masjid Nur Assegaf, Jalan Macang, yang dilaksanakan setiap malam Senin antara Maghrib dan Isya. Untuk malam Senin akan datang, penceramahnya Ustaz Haji Ismail Marzuki Al-Bugisi, S.Pd.I. Kemudian juga, insya Allah, kegiatan safari kita pada malam Sabtu yang akan datang antara Maghrib dan Isya juga bertempat di Masjid Nur Assegaf, Jalan Macang. Iyaro Masjid Nur Assegaf, alau, ko de usala, alauna, alau manaranna Jarae Tempe. Ya, alauna Jarae Tempe. Sekian, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.